वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वती नमस्तुभ्यं भरते कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। साक्षात्कृतं दयानन्दं परमार्थस्वरूपिणं तत्त्वज्ञानप्रशास्तारं प्रणतोऽस्मि परं पदम्। वागर्थाविव सम्पृक्तौ वागर्थप्रतिपत्तये जगतः पितरौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ। येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। ॐ सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। भूवादयो धातवः भूवादयो धातवः सनाद्यन्ता धातवः सनाद्यन्ता धातवः धात्वा देहेशः सः धात्वा देहेशः सः नोनः नूनः इति तोनुं धातोः इति तोनुं धातोः ऋतयुद्धातोः ऋतयिर्धातोः उपधायाश्च उपधायाश्च उदोष्ट्यपूर्वस्य उदोष्ट्यपूर्वस्य र्वोरुपधाया दीर्घ इकः ऋभोरुपधाया दीर्घैकः अलि च अलि च उपधायां च उपधायां च प्रत्ययः प्रत्ययः परश्च परश्च आद्युदात्तश्च आद्युदात्तश्च धातोरेकाचो हलादे ह्रियः समभिघातेयम् धातुरेकाचो क्रियासमाभिहारेयम् धातोः धातोः लस्य लस्य तिप्तश्ची सिप्तस्थमिप्पस्मस्त आतां च थास् आतां त्वम् इट् वहि महिङ् तिप्तश्ची सिप्तस्थ मिप्पस्मस्ता आसां च आसां त्वम् वहि महिम् तिंशित् सार्वधातुकम् तिंशित् सार्वधातुकम् आर्धधातुकम् शेषः आर्धधातुकम् शेषः लिट् लिच्च लिङ्गाशिषि लिङ्गाशिषि लः परस्मैपदम् लः परस्मैपदम् तमानावात्मनेपदम् आत्मनेपदम् लिङ्गस्त्रीणि त्रीणि प्रथममध्यमोत्तमाः
तिङ्गस्त्रीणि त्रीणि प्रथमा मध्यमोत्तमाः तान् एकवचन द्विवचन बहुवचनान् एकशः तान् एकवचन द्विवचन बहुवचन अनेकशः बहुवचनान्येकशः बहुषु बहुवचनम् बहुषु बहुवचनम् एकयोर्द्विवचनैकवचने एकयोर्द्विवचनैकवचने विभक्तिश्च विभक्तिश्च युष्मद्विपपदे समानाधिकरणे स्थानिन्यपि मध्यमः युष्मद्विपदे समानाधिकरणे स्थानिन्यपि मध्यमः अस्मद्युत्तमः अस्मद्युत्तमः शेषे प्रथमः शेषे प्रथमः अनुदातङ्गित आत्मनेपदम् अनुदात्त आत्मनेपदम् भावकर्मणोगो भावकर्मणोः पूर्ववत्सनः पूर्ववत्सनः आम् प्रत्यवत् कृण्योनुप्रयोगस्य आं प्रत्ययवत् कृण्योनुप्रयोगस्य स्वरितनितकर्तृभिप्राये क्रियाफले स्वरितनितकर्तृभिप्राये क्रियाफले क्रियाफले निचश्च निचश्च शेषात् कर्तरि परस्मैपदम् शेषात् कर्तरि परस्मैपदम् पदम् लः कर्मणि च भावे च कर्मकेभ्यः लः कर्मणि च भावे च कर्मकेभ्यः परस्मैपद प्रत्ययाः आत्मनेपद प्रत्ययाः तेषां विषये गतवर्गे अस्माभिः दृष्टः परस्मैपदं किम् आत्मनेपदं किम् इति परस्मैपदप्रत्ययाः 12 प्रत्ययाः सन्ति आत्मनेपदप्रत्ययाः अपि 11 न तु 12 11 प्रत्ययाः आत्मनेपदप्रत्ययाः अपि 11 प्रत्ययाः आगत्य 20 प्रत्ययाः सन्ति सिप्तसि सिप्तश्च बिप्वस्मस् इति 9 प्रत्ययाः शत्रशानच् इति 2 कृत् प्रत्ययौ अतः 11 परस्मैपदप्रत्ययाः तातां च था सातां च विद्वहिमहि इति 9 प्रत्ययाः तिङ् प्रत्ययाः आत्मनेपदप्रत्ययाः तत्र शानच् आन इति उक्तमस्ति किल तत्र शानच् तानच् तत्र शानच् कानच् इति 2 प्रत्ययौ आहत्य 11 प्रत्ययाः सन्ति तत्र अतः 20 प्रत्ययाः सन्ति एतत् सूत्रं संज्ञासूत्रं प्रायेण प्रथम अध्याये अथवा द्वितीय अध्याये एव वर्तते संज्ञासूत्रं परिभाषासूत्रं
लः परस्मैपदं तहानुवात्मनपदम् इति परस्मैपदसंज्ञा सूत्रम् आत्मनेपदसंज्ञा सूत्रम् आकाडरात् एक संज्ञा इति अधिकारे वर्तते। क्षम्यताम्, मया उक्तं शत्रुशानच् इति परस्मैपद, शत्रुक्वसु तो शानच्, शानच् तु आत्मनेपदप्रत्ययः किल। सिप्तश्री सिप्तस्थ मित्वस्म शत्रु क्वसु न तु वसु शानच्। शानच् तु सर्वदा शत्रुप्रत्ययेन सह उच्यते किल, अतः एव मया अपि उक्तं शत्रुशानच् इति। शत्रु क्वसु न तु शानच्। क्षम्यताम्। वसु वसु प्रत्ययः छन्दसि दृश्यते, वेदे दृश्यते, वेदेषु। प्रत्ययः तत्र आन तन् आन आन इति उक्तमस्ति किल। आन इत्युक्ते शानच्, कानच्, कानच् न तु कानश्। कानश् इति अन्यः प्रत्ययः अपि अस्ति, सार्वधातुक कृत् प्रत्ययः कानश्। तत्र शकारः इत्वर्णेन रूपेण अस्ति कानश्, किन्तु अत्र शानच्, शानच् इति चकारः अस्ति किल, इत्वर्णः चित् प्रत्ययः, तद्वत् कानच्, शानच् कानच् न तु कानश्। कानश् इति अन्यः प्रत्ययः अस्ति, सार्वधातुक कृत् प्रत्ययः, तत्तु धातोः कर्तरि अर्थे वर्तमाने प्रयुज्यते, न तु लकार लकारस्य स्थाने। अतः कृत् तिङ् भिन्नाः प्रत्ययाः, कृत् प्रत्ययः, सः सार्वधातुक कृत् प्रत्ययः। किन्तु कानच्, कानच् एतावत् न, कानच् तु लिट्, लिटः स्थाने कानच् भवति, लिटः कानच् वा इति सूत्रमस्ति। भवतु। अनन्तरं पश्यतु, प्रथमसूत्रतः इत्युक्ते धातोः इति आरभ्य, धातोः धातुसंज्ञा, धातवः कुत्र अस्ति, धातुपाठे सन्ति औपदेशिकधातवः। तत्र प्रक्रियायाः पूर्वं धातोः अथवा धातोः संस्कारः भवति, इत्युक्ते षत्वं नत्वम् इत्यादयः, अथवा नुम् आगमः, निमित्तं विना अपि ऋतः ऋकारान्त धातूनाम् इतादेशः उपधायाश्च इति। उपधाभूत ऋकार उपधाभूत ऋकार उपधाभूत धातोः अपि इतादेशः उदोष्ट्यपूर्वस्य इति धातोः किञ्चित् संस्कार्यं रिफैन्मेण्ट् happens। तदनन्तरमेव प्रत्ययाः योज्यन्ते। प्रत्ययः कः, प्रत्ययः इति अधिकारः अस्ति। प्रत्ययः प्रतीयते विधीयते यस्मात् प्रकृतेः इति प्रत्ययः, धातोः वा प्रातिपदिकात् वा। अनन्तरं धातोः प्रत्ययः भवति, धातोः परः क्रियापदनिष्पत्तये लकारः भवति, लकारः प्रत्ययः एव। तस्य स्थाने एते 18 प्रत्ययाः भवन्ति, अतः प्रत्ययाः। तत्र प्रत्ययस्य विभजनमपि कृतं, किं प्रत्ययानां विभजनं, प्रत्ययानां धातोः ये प्रत्ययाः प्रयुक्ताः तेषां विभजनं सार्वधातुकम् आर्धधातुकम् इति। अनन्तरं परस्मैपद आत्मनेपद इति एतानि सर्वाणि संज्ञासूत्राणि दृष्ट्वा अनन्तरं प्रत्ययं धातोः प्रत्ययं योजयित्वा गणविकरणप्रत्ययाः भवन्ति, तद् पश्यामः। अनन्तरं तेन अङ्गकार्यं भवति इति
अङ्गकार्यं भवति, अङ्गकार्यानन्तरं सन्धिकार्यम्, अन्ते क्रियापदं सिद्ध्यति। तत्रापि दशलकाराः सन्ति। लकारानुसारं प्रत्ययानामपि परिवर्तनं भवति। यथा उदाहरणार्थं लट्लकारात्मनेपदप्रत्ययाः, मूलप्रत्ययः तु त अतां ज ता सा तां भगिमति, किन्तु लट्लकारविषये तेषां रूपाणि तेगिते अन्ते सेगिते द्वे, तदपि पश्यामः इति। अन्ते क्रियापद सिद्धिः, रूपसिद्धिः। इदानीम् अत्र परस्मैपद प्रत्ययः कः, आत्मनेपदप्रत्ययः कः इति दृष्टवन्तः। इदानीं प्रथमपुरुषः, मध्यमपुरुषः, उत्तमपुरुषः, एकवचनं, द्विवचनं, बहुवचनं, एतानि अपि संज्ञानि एव। तदपि पाणिनिमहर्षिणा तः संज्ञा प्रथमपुरुषः कः, मध्यमपुरुषः कः इति एतानि इति एतेषां विवरणमपि प्रथम अध्याये महर्षिणा, पाणिनिमहर्षिणा विवरणं दत्तमस्ति। प्रथमपुरुषः तदपि संज्ञा एव। प्रथमः इत्युक्ते प्रथमपुरुषः। मध्यमपुरुषः कः तदपि उक्तम्। प्रथमः इत्युक्ते प्रथमपुरुषः इति प्रत्ययः, मध्यमपुरुषः इति प्रत्ययः। प्रथमपुरुषविषये ये प्रत्ययाः धातोः परः भवन्ति ते प्रथमपुरुषप्रत्ययाः। तेषामपि एकवचनप्रत्ययः, प्रथमपुरुष एकवचनप्रत्ययः, प्रथमपुरुष द्विवचनप्रत्ययः, प्रथमपुरुष बहुवचनप्रत्ययः इति संज्ञानां विवरणम् अत्र अस्मिन् सूत्रे पाणिनिमहर्षिणा स्पष्टरूपेण दत्तम् अस्ति। 14101 14102 उक्त्वा कुत्र प्रत्ययानां कदा धातोः कदा भवति इति तदपि उक्तं। बहुषु बहुवचनम्, एकस्य विवक्षिते एकवचनं, द्विवचनै अथवा द्वेकयो द्विवचनैकवचने। यदि एकस्य विवक्षितं कृतं तर्हि एकवचनप्रत्ययः भवति, अथवा द्वयोः विवक्षितं चेत् तर्हि द्विवचनं, बहुषु बहुवचनम् इति कस्मिन् अर्थे कदा भवति इत्यपि तदपि अस्ति। 1421 1422। इदानीम् अद्य अस्माकं सूत्रसंज्ञा अस्ति 25। चतुर्विंशतितमसूत्रपर्यन्तम् अस्माकं विश्वासः अस्ति एतत् सर्वं सम्यक् अवगन्तं, सम्यक् तस्य अवगमनम् अभवत् इति कृत्वा इदानीं 25तमसूत्रम् अस्माकं सूत्रसंज्ञा 25तमसूत्रात् पश्यामः। इदानीम् अस्माकं सूत्र 25 पाणिनिमहर्षिणः सूत्रपाठस्य संज्ञा 14101 प्रथमाध्याये चतुर्थपादे 1+1 शततमसूत्रम् पश्यतु।
तत्र द्वेकयोः द्विवचनैकवचने इदानीं गणेश भवान् पठतु। आं शरण्जी। द्वैकयोर् द्विवचनैकवचने। So, द्विप्रत्ययोः, that is सप्तमी द्विवचनम, द्विवचन एकवचने, that is प्रथमा द्विवचन. So पदच्छेद is द्वि एकवचनयोः, that is सप्तमी द्विवचनम, and द्विवचन एकवचने, that is प्रथमा द्विवचनम. So adhikara is akadarat eka sanya 141, and anuvritti is dvi ekayoho द्विवचन एकवचने. अनुवृत्ति सहितम् अथवा अनुवृत्तिः अनुवृत्तिः नास्ति अत्र सहितं सूत्रम्. अनुवृत्तिः अनुवृत्तिसहितसूत्रम् अत्र अनुवृत्तिः नास्ति अतः सम्पूर्णसूत्रं द्वि एकयोः द्वेकयोः द्विवचनैकवचने इति। पठतु महोदय। द्वित्वस्य निर्देशार्थं द्विवचनसंज्ञकप्रत्ययाः तथा च एकत्वस्य निर्देशार्थं एकवचनसंज्ञकप्रत्ययाः प्रयुज्यन्ते. यथा बालौ गच्छतः, बालः गच्छति. यत्र अवगम्यते द्वित्वस्य निर्देशार्थं द्विवचनसंज्ञकप्रत्ययाः इत्युक्ते द्विवचन इति संज्ञा द्वित्वस्य निर्देशार्थं to specify two things, a group of two. द्विवचन संज्ञक प्रत्ययाः अतः द्विवचन इति नाम प्रत्ययाः योज्यन्ते. एकत्व निर्देशार्थं विवक्षार्थं एकवचन संज्ञक प्रत्ययाः प्रयुज्यन्ते. कस्मात् धातोः, न तु केवलं धातोः. अत्र एकवचन द्विवचन इति प्रत्ययः सुपः विषये अपि भवति किल. यथा रामः रामौ रामः एकवचनं, रामौ द्विवचनं. सुपः विषये सूत्रपाठं दृष्ट्वा तत्र उत्तमम् अवगन्तुं शक्यते. तत्र सुपः विभक्तिश्च सुपः इति सूत्रमस्ति. अतः सुप् विषये अपि एतावत् एव. प्रथमपुरुषः, मध्यमपुरुषः, उत्तमपुरुषः इति थिङ्क् विषये एकवचन द्विवचन बहुवचन संज्ञाः इति संज्ञाः सुपः विषये अपि. कृपया सूत्रपाठं पश्यतु. तत्र 1-4 विभक्तिश्च अनन्तरं सुपः इति सूत्रमस्ति. लः परस्मैपदं तगानावात्मनेपदं तिङ्गस्त्रीणि प्रथममध्यमोत्तमाः तानि एकवचन द्विवचन बहुवचनान्येकशः सुपः. सुपः इति अस्ति किल. सुपः इति किं सुप्रत्ययाः. अतः एते अनुवृत्तिरूपेण तिङः स्त्रीणि तस्य अनुवृत्तिः अस्ति. एकवचन द्विवचन बहुवचनानि एकशः तदपि अस्ति अनुवृत्तिरूपेण सुपः
सूत्रेषु अनुवृत्तिरूपेण आगच्छति किल, सूत्रे आगच्छति। अतः तुपः विषये अपि सुबन्तविषये अपि न तु केवलं तिङन्तविषये विषये अपि एते संज्ञा प्रवर्तते, एते संज्ञाः एताः संज्ञाः प्रवर्तन्ते इति ज्ञातव्यम्। बालो गच्छतः बालः गच्छति। पठतु यत्र महोदय। यत्र द्वित्वस्य निर्देशः करणीयः तत्र द्विवचनसंज्ञकप्रत्ययाः एव प्रयोक्तव्याः। तथा च यत्र एकत्वस्य निर्देशः करणीयः तत्र एकवचनसंज्ञकप्रत्ययाः एव प्रयोक्तव्याः इति अस्य सूत्रस्य आशयः। द्वित्वम् इति युक्ते किम्? द्वित्वम् इति युक्ते न तु ड्यूप्लिकेशन्, द्वित्वम् ए ग्रूप् आफ् टु पेर्। यस्, गुड्। द्वित्वस्य निर्देशः यत्र करणीयः तत्र द्विवचनप्रत्ययाः भवन्ति, धातोः प्रयोक्तव्याः। एकत्वनिर्देशार्थं यत्र एकत्वस्य निर्देशः तत्र एकवचनप्रत्ययाः इति सूत्रस्य आशयः। तदेव सूत्रस्य अर्थः। यथा बालो गच्छतः इत्यत्र बालकपदार्थस्य प्रातिपदिका बालकपदार्थस्य ओके क्षम्यतां, बालकपदार्थस्य द्वित्वनिर्देशार्थं बालः प्रातिपदिकात् बालप्रातिपदिक बालः बालप्रातिपदिकात् द्विवचनसंज्ञकः औ प्रत्ययः प्रयुक्तः अस्ति। तथा च क्रियायाः द्वौ कर्तारो दर्शयितुं गम् धातोः द्विवचनसंज्ञकः तस् इति प्रत्ययः प्रयुक्तः अस्ति। तस् इति प्रत्ययः प्रयुक्तः अस्ति। बालो गच्छतः इति बालकपदार्थः इत्युक्ते किम्? पदार्थः इत्युक्ते पदेन यः अभिधीयते, यत् अभिहितं भवति पदेन बै वर्ड्, तत् पदार्थः, सः पदार्थः। पदं लोके कुत्र चित् उक्तमस्ति वेदान्तग्रन्थे, लोके द्वौ स्तः। किं तत्? पदं पदार्थः, वर्ड and meaning, namarupa. Word and meaning is Swamiji's favorite, his translation, namarupa. Padam padena padarthaha abhidiyate. Palaka padarthasya nirdeshartham. With the palaka padarthasya, with the nirdesham, a group, a pair of boys, referring to a pair of boys. Padartha iti padasya arthaha, that which is referred to by a word, and that also a group. Tatra bala pratipadikaat द्विवचन संज्ञकः प्रत्ययः भवति औ। तथा च गमनक्रिया अपि यथा प्रातिपदिकात् परः औ द्विवचनप्रत्ययः भवति, तथा एव गमनक्रियायाः गम् धातोः अपि द्विवचनप्रत्ययः भवति। तस् तदेव उक्तं सामानाधिकरण्यं, तिङ् सामानाधिकरण्यं। क्रियापदानुसारं नामपदस्य वचनं। क्रियापदानुसारं नामपदस्य पुरुषः वचनं च भवति किल। अस्मिन् उदाहरणे बालौ गच्छतः इति द्वित्व निर्देशः भवति। द्वितीय उदाहरणे पठतु।
बालः गच्छति इत्यर्थ बालकपदार्थस्य एकत्व निर्देशार्थं बाल प्रातिपदिकात् एकवचन संज्ञकः सु प्रत्ययः प्रयुक्तः अस्ति। तथा च क्रियायाः एकं कर्तारं दर्शयितुं गम धातोः। अवगम्यते। बालः गच्छति इति कति बालः एकः एव, अतः एकत्वनिर्देशः। एक बालकः एकः एव बालकः, बालक एव पदार्थः, तस्य निर्देशार्थम् एकत्वनिर्देशार्थं बालप्रातिपदिकात् सुप्रत्ययः भवति। तद्वदेव गम् धातुः अपि एकवचनप्रत्ययः। अतः सु इति सुप्रत्ययः, सुपः, सुप्रत्ययस्य संज्ञा एकवचन प्रत्ययः। तद्वत् तिङ् प्रत्ययस्य प्रत्ययः गच्छति इति प्रत्ययः एकवचन प्रत्ययः। पुरुषः तिङ् विषये प्रथमपुरुषः एकवचन प्रत्ययः इति। द्वित्वनिर्देशार्थं द्विवचन प्रत्ययः, एकत्वनिर्देशार्थम् एकवचन प्रत्ययः। पठतु महोदय। द्विवचनम् एकवचनम् इति संज्ञे अष्टाध्याय्यां द्विवचनं तथा एकवचनम् इति संज्ञे द्वाभ्यां सूत्राभ्यां पठ्यते। तान् एकवचनं पठतु। तान् एकवचन द्विवचन बहुवचनान्येकशः, इट इस् 14102 इति सूत्रेण आहत्य तस् थस् वस् आताम् आथां तथा च वहि इति षण्णां तिङ् प्रत्ययानां द्विवचनं, तथा च तिप् सिप् मिप् थास् तथा च इट् इति अन्येषां षण्णानां तिङ् प्रत्ययानाम् एकवचनम् इति संज्ञा विधीयते। तस् वस् इति एते परस्मैपदसंज्ञकाः। ता आताम् आथां वहि आत्मनेपदसंज्ञकाः। आहत्य कति षट् प्रत्ययाः, षण्णां तिङ् प्रत्ययानां। तद्वत् द्विवचन एते द्विवचन प्रत्ययाः। तद्वत् तिप् सिप् मिप् परस्मैपद प्रत्ययाः त्रयः प्रत्ययाः। त थास् इति त्रयः। षट् प्रत्ययाः तिङ् प्रत्ययानाम् एकवचन संज्ञा विधीयते। केन सूत्रेण? तान् एकवचन द्विवचन बहुवचनान् एकशः। तत्सूत्रं तु अस्ति, पठनीयम्। अत्र अस्ति नेक्स्ट् सूत्र 26। अत्र एव उक्तम् अस्ति। भवतु किम् उक्तम्? एकवचन द्विवचन संज्ञे एकवचनमिति संज्ञा, द्विवचनमिति अन्या संज्ञा अस्ति। तदर्थं सूत्रम् अस्ति। तानि एकवचन द्विवचन बहुवचनान् अनेकशः। तद्विषये विस्तारेण पठामः एतत् सूत्रं पठित्वा। इदानीं पठतु। सुपः 14103 इति सूत्रेण आहत्य औ औट् भ्यां भ्याम् ओस् तथा च ओस् एतेषां सप्तानां सुप्रत्ययानां विवचनं, तथा च सु आं ता ङे विवचनम्।
सु अम् किल सुप् प्रत्ययानां द्विवचनम् सुप्रत्ययानां द्विवचनं तथा च सु आम् टा सु अम् न तु आम् सॉरी सॉरी सु अम् टा ञे ngसि ngस् तथा च ञि इति अन्येषां सप्तानां सुप्रत्ययानाम् एकवचनम् इति संज्ञा विधीयते सुपः अपि तद्वत् संज्ञा विधीयते तिङः सुप्रत्यय तानि एकवचन द्विवचन त्रीणि तानि एकवचन द्विवचन बहुवचनानि इति कति एकवचन प्रत्ययाः सुपः विषये सप्त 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 प्रत्ययाः प्रत्ययानाम् एकवचन संज्ञा सुपः सुप्रत्ययानां तद्वत् सप्त प्रत्ययाः औ इति आरभ्य तेषां द्विवचन संज्ञा अस्ति बहुषु बहुवचनम् इति अन्यसूत्रमस्ति तत्र उक्तमस्ति पठतु एतेषां द्विवचनसंज्ञकप्रत्ययानाम् एकवचन संज्ञकप्रत्ययानां च प्रयोगः कुत्र करणीयः इत्यस्मिन् विषये प्रकृतसूत्रेण यत्र द्विवचनस्य विवक्षा अस्ति तत्रैव द्विवचनस्य प्रत्ययः प्रयोक्तव्यः यत्र च एकवचनस्य विवक्षा अस्ति तत्र एकवचनस्य प्रत्ययः प्रयोक्तव्यः इति नियमः कृतः अस्ति अतः इदं नियमसूत्रम् एतेषां द्विवचनसंज्ञकप्रत्ययानां ये प्रत्ययाः द्विवचनसंज्ञकाः तद्वत् एकवचनप्रत्ययाः कुत्र करणीयः प्रत्ययानां संज्ञा अस्ति संज्ञा दत्ताः द्विवचनप्रत्ययाः एकवचनप्रत्ययः किन्तु कुत्र करणीयः तदर्थम् अत्र उक्तम् अस्ति यत्र द्विवचनस्य द्वित्वनिर्देशार्थं तस्य द्विवचनस्य प्रत्ययस्य प्रयोगः कर्तव्यः तद्वत् एकवचनस्य यत्र विवक्षा अस्ति एकवचनस्य यत्र एकवचनस्य विवक्षा अस्ति तत्र एकवचनस्य प्रत्ययः इति नियमः कृतः अतः एतत् सूत्रं नियमसूत्रम् एतत् सूत्रं नियमनं करोति नियमसूत्रम् किल प्रत्ययाः भवन्ति परः प्रकृतेः परः किन्तु कः प्रत्ययः कुत्र कदा भवति कस्मिन् अर्थे कस्य निर्देशार्थं का विवक्षा तदर्थम् एतत् सूत्रम् उक्तम् अस्ति अतः नियमसूत्रम् restricts the usage within द्विवचन पठतु द्वित्वभिन्नस्थलेषु अपि द्विवचनस्य प्रयोगः तिष्यः च पुनर्वसु इति द्वन्द्वसमासं कृत्वा त्विष्य पुनर्वसु इति यत् प्रातिपदिकं सिद्ध्यति तस्य विषये तिष्य पुनर्वस्वोर्नक्षत्रद्वन्द्वे बहुवचनस्य द्विवचनं नित्यम् इट इज 1 to 63 इति सूत्रेण बहुत्वनिर्देशार्थम् अपि द्विवचनसंज्ञकप्रत्ययाः एव विधीयन्ते यथा उदितौ तिष्य पुनर्वसु दृश्यते इति गम्यते तिष्यः पुनर्वसु च इति द्वन्द्वसमासं कृत्वा तत्र किं भवति द्वन्द्वसमासे
रामश्च लक्ष्मणश्च रामलक्ष्मणौ एव किल ततो रामलक्ष्मणाः तत्रापि किन्तु द्विवचनमस्ति। द्विवचन प्रत्ययः एव भवति समास प्रातिपदिकात्, अतः रामलक्ष्मणौ। किन्तु अत्र विशेषणसूत्रमस्ति तिष्यः च पुनर्वसु इति द्वन्द्वसमासं कृत्वा तिष्य पुनर्वसु इति प्रातिपदिकं सिद्ध्यति। तिष्य पुनर्वसु समासं कृत्वा यत् प्रातिपदिकं तस्य एतेन सूत्रेण द्विवचनं नित्यम् इत्युक्ते उदितौ तिष्य पुनर्वसु दृश्येते। भगुत्वनिर्देशार्थमपि द्विवचन संज्ञक प्रत्ययाः एव विधीयन्ते। यद्यपि किम् उक्तं पूर्वम् एकत्वनिर्देशार्थम् एकवचन संज्ञक प्रत्ययः भवति इति, द्वित्वनिर्देशार्थं द्विवचन संज्ञक प्रत्ययः इति। भगुत्वनिर्देशार्थम् अत्र द्विवचन संज्ञक प्रत्ययः एव भवति। अतः तिष्य पुनर्वस्वोर्नक्षत्रद्वन्द्वे भगुवचनस्य द्विवचनं नित्यम् इति सूत्रेण भगुत्वनिर्देशार्थं समासात् समस्तपदात् द्विवचनसंज्ञक प्रत्ययः एव भवति ज्ञातव्यम्। द्वित्वभिन्नस्थलेषु अपि द्विवचन प्रत्ययस्य प्रयोगः अस्ति इति ज्ञातव्यम्। अतो सर्वदा विवक्षार्थं निर्देशार्थम् एव द्विवचनस्य प्रयोगः, किन्तु अन्येषु स्थलेषु अपि प्रयोगः भवति। Ji, 1 minute, Ji. That Bahuvachanasya, why that Bahuvachanam is there? This Dvivachanam only. Where? The Tishya Punarvasvor Nakshatra Dvandve Bahuvachanasya Dvivachanam. भगुवचनस्य निर्देशार्थं द्विवचन प्रत्ययः एव भवन्ति इति सूत्रम् अस्ति। No, I don't understand why the Bahuvachanam is there. Only Dvivachanam. We talk about Dvivachanam only. Tishya and Punarvasu, 2 nakshatras. Why Bahuvachanasya, that word is there? The ending is Dvitva Binna Staleshu Api. Even in other places where Dvitva is not indicated, there also Dvivachana Pratyaya will come. For that, he is giving this example, which is a sutra. So here, Bhagutta Nirde, in order to indicate many Dvivachana Pratyaya will come after this compound. This is a special case. Tishyaha Punarvasu. Iti Nakshatra Dvandva, 2 stars. But Bhagavachanasya Dvandve Bhagavachanasya Dvivachanam Nityam. Bhagutva Nirdeshartam. Generally Bhagushu Bhagavachanam Bhavati. Kintu Bhagutva Nirdeshartam Dvivachana Pratyaya eva bhavanti iti. The specific special sutram is there. So here he says Tishyaha Ekaha Punarvasu. Punarvasu is itself Punarvasu iti Dvau. Tesham Dvandvaha put together it is Bhakvartaha. Tatra Bhagavachane Prapte. Even though it is Bhagavachanam, 3 things are involved. Therefore, if you compound, what should come? What is the final thing should be? Tishyaha Punarvasavaha it should be. But it is not Tishyaha Punarvasavaha. This Punarvasu means two things. Huh?
Two things. Tishya is ekaha, punarvasu is thou. Put together, there will be three. Three. So, But still bahu we use artha. do. But Now still we what? use do. Because this is two, this is one. This is a special case with regard to nakshatra, Hmm. not with regard to other things. Only in the case of nakshatra, this Tishya and Punarvasu. So Tishya Punarvasu Trishyete only we have to use. This is why nakshatra is giving that another example. Tishyaha Manavakaha Punarvasu. Then here Tishyaha Tishyascha Manavakaha Punarvasu. मानवकौ तिष्य पुनर्वसवः मानवकाः you can see भगवत निर्देशार्थम तिष्य पुनर्वसवः मानवकाः. If other words are there in the compound, then it will bahuvachanam. This is only with regard to tishya and punarvasvoho. Nakshatra dvandve, when two stars are paired, the Dvandva compounds of the star Tishya and Punarvasu, the dual constantly always it is ordained. When there is a collective compound, that is Dvandva Samasa, the Tishya and Punarvasu, final compound always will be in dual. This is only in the case of Nakshatra, not in the case of other things. So Kashika gives a counter example. So this is just a point to be noted. Vittambhinasthaleshu api dvivachanasya prayoga bhavati. इति ज्ञातव्यम्. Kshamyatam. So this sutra applies to ting and tip. Which Ting sutra? pratyaya as well as sut pratyaya, both. Kim sutram? Which sutra? This sutra. This sutra is 1420, 22. 22. Yes, this is a sanya. This is common sanya, right? Common sanya for both, and it applies Yes. for both. It is sutra pate kutra asti 1422. Tatra ting iti tatra tatra uktam sup api iti na uktam. Ataha kutra asti, please see. सुप्तिङन्तं पदं नखक्ये सिति च स्वादिषु असृणमस्ताने पदं यचिबौ तसो बक्वर्ते अयस्मयादीनि छन्दसि अनन्तरं बहुषु बहुवचनं. Then एकयो द्विवचनैकवचने आरम्भे एव अत्र उक्तम्. अतः उभयोः विषये सुप्रत्ययानां विषये अपि किं प्रत्ययानां विषये अपि संज्ञा तो संज्ञा एव कामन् सामान्य संज्ञा एव. अतः सुप्रत्ययानां विषये अपि अस्ति संज्ञा तिङ् प्रत्ययानां विषये अपि. काशिका पठतु. Kashika. द्वित् वैकवचनोर् द्वित्वैकत्वयोः द्वित्वैकयोः द्वित्व एकत्वयोः द्वित्वैकत्वयोः अर्थयोः द्वित्वैकत्वयोः अर्थयोः द्विवचनैकवचने भवतः. स्पष्टमेव. द्वित्वैकत्वयोरर्थयोर्द्विवचनैकवचने भवतः सन्धिं कृत्वा एव पठनीयं भवतु. द्वित्व एकत्वयोः अर्थयोः द्वित्व अर्थे एकत्व अर्थे द्वित्व अर्थे द्विवचन प्रत्ययः एकत्व अर्थे एकवचन प्रत्ययः. द्वित्व विवक्षिते यत्र द्वित्व विवक्षितम् अस्ति तत्र द्विवचन प्रत्ययः, यत्र एकत्वस्य विवक्षितम् अस्ति तत्र एकवचन प्रत्ययः. स्पष्टमेव. पठतु. एतदपि सामान्य विहितयोर् द्विवचनैकवचनयोर्
अर्थाभिधानम् अर्- अर्थाभिधानम् अर्थाभिधानम् द्वित्वे द्विवचनं भवति एकत्व एकवचनं भवति स्पष्टमेव द्वित्वे विवक्षिते द्विवचनम् एकत्वे विवक्षिते एकवचनम् धा सामान्य विहितयोः द्विवचनैक एकत्वयोः किं भवति एतदपि अर्थाभिधानम् अर्थस्य अभिधानं करोति this is ordained after a prakriti एतदपि कस्य अभिधानं द्विवचने एकवचनयोः अर्थाभिधानम् is to indicate by the अभिधानं कस्य अभिधानं द्वित्वस्य अभिधानम् एकत्वस्य अभिधानं करोति तदेव अर्थः लघुसिद्धान्तकौमुदी is nothing द्वैकत्वयोः एते स्तः 1420 421 लघुषु बहुवचन रामेश्वरी हिस्ट्री बहुषु 1 बहुवचनं 4 क्षम्यतां not 1423 what sutra we are reading now supah before that no one minute Vingas Trini Pratama we are reading 101 in 28 directly we went here we have not read 25 anyway I thought that, Jay, but I thought after reading this one, we are going back okay. to like that time. 101, 102, then 1421. Okay, we will go in the reverse direction. Now 28 we have read. Now 27 we will read. 1421. Bagushu Baguvachanam. Okay. After that we will read. Yes, please read. बहुषु बहुवचनं पदच्छेदः बहुषु सप्तमी बहुवचनं बहुवचनं प्रथमा एकवचनम् अनुवृत्ति अधिकारः आकडारात् एका संज्ञा अनुवृत्ति सहितं सूत्रं बहुषु बहुवचनं बहुत्वस्य निर्देशार्थं बहुवचनसंज्ञकप्रत्ययाः प्रयुज्यन्ते यथा बालाः गच्छन्ति यत्र बहुत्वस्य इत्युक्ते एकत्वं द्वित्वं च विहाय अन्यसंख्यात्वस्य निर्देशः करणीयः तत्र बहुवचनसंज्ञकप्रत्ययाः एव प्रयोक्तव्याः इति अस्य सूत्रस्य आशयः यथा बालाः गच्छन्ति इत्यत्र बालकानां बहुत्वनिर्देशार्थं बालप्रातिपदिकात् बहुवचनसंज्ञकः जस् प्रत्ययः प्रयुक्तः अस्ति तथा च गमनक्रियायाः कर्तॄणां बहुत्वस्य निर्देशार्थं गम धातोः बहुवचनसंज्ञकः जी इति प्रत्ययः प्रयुक्तः अस्ति एतदपि स्पष्टमेव बहुत्व विवक्षितार्थं बहुत्व बहुवचनसंज्ञकः प्रत्ययः भवति यथा बालाः गच्छन्ति इति उक्तं बहुत्वम् इस् मेनी एकत्वं द्वित्वं विहाय मोर् देन् 2 यत्र निर्देशः करणीयः तत्र बहुवचनप्रत्ययः भवति बहुत्वनिर्देशार्थं बालप्रतिपदिकात् बहुवचनसंज्ञकप्रत्ययः चस् भवति तद्वत् क्रिया धातोः अपि क्रियापदनिष्पत्तेः तत्र धातोः अपि बहुवचनप्रत्ययः जी इति उदाहरणार्थं प्रथमपुरुष जी अथवा ठ अथवा मस् पुरुषानुसार प्रथमपुरुषे जी मध्यमपुरुषे थ थ उत्तमपुरुषे मस् उत्तमपुरुषे मस् पठतु बहुवचनम् इति संज्ञा अष्टाध्याय्यां
बहुवचनम् इति संज्ञा द्वाभ्यां सूत्राभ्यां पाठ्यते taught by two sutra. Bhagavachanam iti sanya. Kutra asti? अष्टाध्यायी Hmm. तान् एकवचन द्विवचन बहुवचनान् एकशः अन्येकशः Bhagavachanani ekashah, not anye. Bhagavachanani ekashah. Sandhi you have to spell properly. नानि बहुवचनानि एकशः 14102 इति सूत्रेण आहत्य जी था मस् ज ध्वं तथा च महिङ् इति षण्णां तिङ् प्रत्ययानां बहुवचनम् इति संज्ञा विधीयते. Understood. Yeah, this we will see anyway. Bhagavachan pratyaha ke supting pratyayanam. Tin pratyayeshu ke bhagavachan pratyaha tadvata supratyayeshu api. Tani ekavachan dvivachan bhagavachanam ekashah iti tingantanam विषये प्रत्ययः बहुवचन प्रत्ययः उक्तः सुबन्तानां सुप्रत्यय सुपः 14103 इति सूत्रेण आहत्य जस् शस् बिस् व्यस् व्यस् आम् तथा च सुप् इति सप्तानां सुप्रत्ययानां बहुवचनम् इति संज्ञा विधीयते. 14102 14103 14102 तिङः इति सूत्रपाठे तिङः इति तिङ् पदस्य अनुवृत्तिः अस्ति. सुपः इति अत्र सुप्विषये अपि एताः संज्ञाः प्रवर्तन्ते. एकवचनसंज्ञा द्विवचनसंज्ञा बहुवचनसंज्ञा. एतेषां बहुवचनसंज्ञकप्रत्ययानां प्रयोगः कुत्र करणीयः इत्यस्मिन् विषये प्रकृतसूत्रेण यत्र बहुवचनस्य विवक्षा अस्ति तत्रैव बहुवचनस्य प्रत्ययः प्रयोक्तव्यः इति नियमः कृतः अस्ति. अतः इदं नियमसूत्रम्. चिन्तयामि नियमसूत्रम् अथवा नियमनसूत्रम्. नियमः प्रत्ययः अत्र उक्तः के इति प्रत्ययः उक्तः. किन्तु अत्र कुत्र प्रत्ययस्य प्रयोगः कस्मिन् अर्थे कस्य निर्देशार्थं प्रत्ययः प्रयोक्तव्यः इति अत्र निर्देशकर्तः नियमः कृतः. तथा नियमसूत्रम्. नियमनम् इत्युक्ते it restricts the तत्तु that is different. अतः नियमः कृतः अस्ति. A rule has been made where this pratyaya should be applied. Which when suppose it's just a niyama sutra, not a niyamana sutra. So niyama sutram, the word he uses, but don't have any niyama sutram like that. Yes, sanya, you can take sanya sutram, sanya, paribhasha, then vidhi sutram, vidhi, utsarga pavada, vidhi, niyamana sutram, atidesha sutram, then atidesha and adhikara sutra. Adhikara sutram. Iti sutrani shat vidhani. Kila. So this niyama sutram is not niyamana sutra. I don't think so. Even Siddhe sati arambhaha niyamaha. Siddhe sati arambhaha niyamaha. But here it is, how does it apply here? I don't think so. In ashtadhyayi.com, this Sutra Prabhedaha, like that he is given, ji. That also only 4 Prabhedas he has given. Sanya Sutra, Paribhasha Sutra, Atidesha Sutra and Adhikara Sutra. Actually 6 prakaras are there, no? 6 are there.
अधिकार संज्ञा अधिकारसूत्रं संज्ञासूत्रं परिभाषासूत्रं विधिसूत्रं तत्र एव विधिसूत्रम् उत्सर्ग अपवाद सूत्रम् अपवादसूत्रं तत् अतिदेश नियमन इति सूत्राणि षड्विधानि किन्तु अत्र नियमः न तु नियमनसूत्रं Maybe नियमः Vidhi Sutra. नियमः विधीयते Vidhi Sutra, it may be. No? Niyama Sutra means, will it be Vidhi Sutra? So In you have that to meaning classify. only it is coming with Yes, it must be some rule. in which meaning this should be used. So we have to take like that. Vidhi Sutra. It cannot be Niyaman. Doesn't restrict anything. 1421. It's because it is clear. Bhagushu Bhagavachana Pratyaha. Okay. Then history. सर्वेषां कारकाणां बहुवचन विवक्षा वर्तते प्रकृतसूत्रस्य काशिक अव्याख्याने Why व्याख्याने only, yeah. काशिका व्याख्याने ग्रन्थकारः ब्रूते कर्मादिषु बहुषु बहुवचनं सर्वेषाम् अपि कारकाणां बहुवचन त्वविक्ष No. Read it properly. तु बहुवचन तु and avivaksha. Why avivaksha? That meaning will not fit at all here. Oh. How can it two? Bhagavachana is one word, tu is another word. Bhagavachana, is there any word? Bhagavachana padamba. How will you split? Bahuvachanatva pratyaya. Bahuvachanatva vivaksha sambhavati. Tadartham cha bahuvachanasya pratyayaha eva prayujyante iti asya arthaha. Evam na apitu sambandhasya प्रातिपदिकमात्रस्य च बहुत्वनिर्देशार्थम् अपि बहुवचनस्य प्रत्ययाः प्रयुज्यन्ते तद्यथा. Jesus meaning काशिकाकारः तत्र प्रकृतसूत्रस्य काशिका व्याख्याने काशिकाकारेण उक्तम् अस्ति कर्मादिषु आदिपदात् अन्येषु कारकेषु बहुषु बहुवचनं कर्मादिषु बहुषु बहुवचनं सर्वेषां कारकाणां बहुवचनत्व विवक्षा अस्ति. कारकं किम्? क्रियान्वयी कारकं. क्रियां करोति इति कारकं. So बहुवचनत्व कारकानां सर्वेषां कारकानां for all karakas बहुवचनत्व विवक्षा is possible, sambhavati. So therefore tadartham bhagavachana pratyayaha prayujyante. Not only for that, apitu even sambandha shashti, then pratipadika lingam pratama lingam vachan pratama lingam vachana matre pratama, that sutram also vachanasya pratyayaha prayujyante. So example you read, you will understand. Not only for all the karakas, karma, etc. Bhagavachanatva vikshaya Bhagavachana pratyayaha bhavati. Udaharanartham Ramaha. I'm not able to see. What you are not able to see? I'm not showing anything. Okay. Showing the same thing. No, yeah, Tadyata, then Ramaha, you said no, I thought. I'm not saying. Some example. It's my example. Okay. Rama eats apples. Not one apple, many apples. The apple is Katrahu Yipsittavam Karma Seva Pala iti Pratipadikam Bhagutta Vikshayam Karma Karakanam Bhagutta Vachanatva Bhagutta Vikshayam Bhagavachana Pratyayaha Bhavati Therefore Palani iti. So
So palani will come, Ramaha, seva palani, khadanti. So karmadishu, so karakeshu, why he says the karaka is having identifying karaka, and that karaka, so that karaka, the pratyaya should be added. What pratyaya you will add? That pratyaya to be added in corresponding with the pratyaya corresponding with the karaka. We have 21 pratyayas. Ekavimshati. Vimshati pratyayah santi. Tat pratipadika bhavati. Karaka anusaram pratyayah bhavati. Tatrapi bhagushu bhaguvachanam bhavati. Denoting many. Then if there are many karakas, not many karakas. Karma karaka, there are many karmas. Many karmas means not one apple, many apples. Or there are many sampradana, for example. Acharyaha, shishyebhyaha, jnanam dadati. That shishyebhyaha, shishya is sampradana karaka. Sampradana karakatvat, shishya pratipadikaat, चतुर्थी विभक्ति प्रत्ययाः भवन्ति तत्र एकत्व विवक्षायां कः प्रत्ययः ये भगत्वा यः द्वित्व निर्देशार्थं भ्यां शिष्याय शिष्याभ्यां शिष्येभ्यः तदेव काशिकाकारेण उक्तम् अस्ति. Now you read, this is what he says. Understand? Understood. बालैः गम्यते इत्यत्र कर्तृकारकस्य बहुत्वनिर्देशार्थम् अबाल इति प्रातिपदिकात् दिस् इति बहुवचनसंज्ञकः प्रत्ययः प्रयुक्तः अस्ति. Meaning clear from the example. Understood. So बालैः गम्यते इति बहुवचनं कर्मवाच्यं कर्मणि प्रयोगः. तत्र बालः अस्ति. किं कारकं बाल शब्दः? कर्ण वा? How karanam it be? कर्ता becomes तृतीया. कर्तृकरणे is karana. Gamyate. It is Tritiya Vibhakti. Tritiya Vibhakti. So it is Karana like that. How can be Karana? But it is not. Any sadhanam is not there. No, it is a karta, anabhikita karta. Anabhikita karta. Kartarkarakam anabhikita karta, kartarkaranayo tritiya, atah tritiya vibhakti. Yes. Right? It is not Karana because it is in Tritiya, not all Tritiya, not Karana. Kartarkaranayo tritiya. Karta api tritiya, anabhikita karta, kartu api tritiya vibhakti, anagatu karnasya api tritiya vibhakti. Balegi gamyate iti karmani prayoga gamyate. Gam dhatuhu parasmai padi dhatu. Kada atmane pada pratyaya bhavati gam dhatuhu. Karmani vishaye. Karmani prayoge gamyate. कर्म अस्ति वा अत्र? कर्मणा विवक्षितं, कर्मणा उक्तं. भवतु कर्म भवतु. न तथापि doesn't become अकर्मक. कर्म अत्र न उक्तं. तत्तु कर्तुः विवक्षा, कर्तुः कर्त्रा वक्तुं शक्यते, न वक्तुमपि शक्यते. तत्तु कर्तुः विवक्षा. यद्यपि कर्म नास्ति, कर्म न उक्तं, तथापि धातुः तु सकर्मक धातुः, किन्तु अकर्मक न भवति. सकर्मक धातुः कर्म अविवक्षायाम् एतत् वाक्यं भावे प्रयोगः इति
ज्ञातव्यं भावे प्रयोगः सकर्मकधातूनां दृष्टं कति प्रयोगाः सम्भवन्ति कर्तरि प्रयोगः कर्मणि प्रयोगः कर्मवीक्षायां भावे प्रयोगः भावे। किन्तु अकर्मकधातूनां कर्तरि Only प्रयोगः कर्मणि प्रयोग। कर्मणि प्रयोगः न भवति कथं कर्म नास्ति अकर्मकधातूनां कर्तरि प्रयोगः भावे प्रयोगः एव लः कर्मणि च भावे च कर्मकेभ्यः तत्र we should know, we have learned also all these things. But this is bhave prayoga. So atra what he says, do you understand? कर्तृकारक बालः बालेन गम्यते अथवा बालाभ्यां गम्यते बालै गम्यते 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 एव किन्तु अत्र बहुत्व निर्देशार्थं many boys gone by many boys gone to some place बाल इति प्रातिपदिकात् बहुवचन निर्देशार्थं this प्रत्ययः बालः अत्र बाल कर्तृकारकं कर्मादिषु बहुषु बहुवचनं with regard to the karma etc karakas in denoting denoting many more than two then bahuvachana pratyas will come iti kashika vyakyane kashikakarah vadati. Understand? In Yes. denoting many to the karakas bahuvachana pratyas will come. See, that Kashikakara says that point only here he discusses. We know all these things, not that we don't know. Just plus Kashikakara says that point is mentioned here. Second, please read. Kshamyatamji. Yes. If then what is the karakam of balaihi then we have to tell kartru karaka only, like that only. Karka only. Yes, yes. What Karka did? Okay. How can be Karana? No, that Tritiya means Tritiya. it will be Karana like that from the beginning it is there in our with this thing. But You have to inquire. You have Gam Dhatu. Okay. Gam Asti Kila. Gamyate. Kaha Yeah. Gamyate. Kaha Gamyate. Sa kaha gamyate, kena gamyate. No. Uttaram dadatu. Kaha Gamyate. Kai. Kaha gamyate. Balena gamyate. No. Kaha Gamyate. Ba. Kim Gamyate. Okay. Kim Gamyate. Balaha. No. Kim Gamyate. Kaihi gamyate. You answer my question. You don't ask question. You answer. Kaha Kim Gamyate. अत्र न उक्तं बालैः कः गम्यते यदि चेत् विद्यालयः गम्यते किं गम्यते वनं गम्यते का गम्यते पाठशाला गम्यते अत्र my question is that is not answered here. Then that is karma. Kaha gamyate, what is gone to, or to where it is gone, to where, the place to gone to, by whom I am not asking. What is the place that is gone to by the voice? That is the question. If we want answer to be the bala, the karta, then I will ask. Even you ask the question, Kaihi Gamyate. Kaihi Gamyate means what is Kaihi? Kaihi is voice only. Who Gamyate gone to? Gone to there, somewhere, we don't know. Atra Uttam Nasti. Gone to. Kutrapi. By Kaihi, by whom? Right? Therefore, bala is Kartakaraka only. How can be Karanakaraka? बालैः विद्यालयः गम्यते लोकयानेन लोकयानेन बालैः विद्यालयः गम्यते then lokayana is the karana. That is karana. What is karana? Definition of karana is to like using some sadhanam. What is kim sutram?
साधनतमं करणं साधकतमं साधकतमं करणं करणं यदि बालैः बाल शब्दस्य तृतीया विभक्ति अस्ति तत् गमनक्रियायाः साधनतमं भवति वा चिन्तयतु will it become karanam sadhakatamam karanam No. what is sadhakatamam karanam karanam is there which is sadhakatamam which is the most tama pratyaya is used, right? Yes. Please check the definition what we have English or Sanskritam what we have seen. Sadhakatamam, there it is given tama pratyaya is that sadhaka is upakarakatvam. It is given that which is most useful or the upakaraka. The upakaraka means that which is supportive, auxiliary, that meaning in accomplishing the action. For whom? For the karta. So that which is most useful, most useful to for accomplish the action. the karta to accomplish the action. So balehi gamyate when you say. So what here balas are boys are the most useful for accomplishing the gamana kriya. That meaning, general meaning will not fit in, right? Maybe in a special context, something like that in the story and all, maybe that bala could be a karana. No, that you cannot say. Understand? So balehi gamyate means boys are, we're talking about boys. Boys, they go to where? They go to school. Or they go to the playground or somewhere else. So bala is kartakaraka. Okay. Yes. We have to apply our common sense and then see whether bala could be karanam or karta. Which is better? Karta. That is anabhihita karta. Anabhihita karta. Karta, because kartari karmani prayoge karta anabhihitaha bhavati. Therefore, balehi. Lokayanena vidyalayaha atava patashala, whatever it is, gamyate. Right? That's why he says kartarkarakasya. So therefore, kartarkarakasya. Now, read the third example. Third example. Third, पादैः चलति इत्यत्र करणकारकस्य बहुत्व निर्देशार्थं पाद इति प्रातिपदिकात् बिस् इति बहुवचनसंज्ञकः प्रत्ययः प्रयुक्तः अस्ति. So pada kim karakam? करणकारकम्. Kimartham na kartakarakam? साधकतमं. Because chalati iti kartari pratyayah taldatoho bhavati atah kartari prayogaha iti ज्ञातुं शक्यते. कर्तरि प्रयोगे कः अभिहितः भवति? कर्ता. कर्ता अत्र न अत्र उक्तः भवतु, तथापि कर्ता अस्ति एव किल. कर्तारं विना चलनं सम्भवति वा? No, some karta is there. कर्ता अस्ति एव. यथा कर्ता अत्र अस्ति किन्तु न उक्तः, तथा प्रथम उदाहरणे अपि तत्र कर्ता उक्तः. कर्मणि वाक्यं कर्मणि प्रयोगे अस्ति. कर्ता तत्र उक्तः किन्तु अनभिहितत्वात् तृतीया. अस्मिन् वाक्ये पादकी चलति इत्यपि कर्ता न उक्तः, तथापि कर्ता अस्ति इति वयं जानीमः किल. कथं चलति इति अस्ति. कति कर्ता, कति कर्तारः? एकः वा? एकः कथं चलति इति एकवचनप्रत्ययः. कर्ता अस्ति. सः रामः कोऽपि भवतु अस्ति, कर्ता अस्ति. यद्यपि कर्ता अत्र न उक्तः, तथापि
दातुं शक्यते कर्ता अस्ति एव पादकर्ता भवति वा तृतीय कर्तृकर्णयो तृतीय इति सूत्रेण पादैः न भवति अनभिहितत्वात् तृतीया कर्तरि प्रयोगे यत् अनभिहितं भवति कस्य तृतीया विभक्ति भवति अनभिहितस्य यत् अनभिहितस्य तृतीया विभक्तिः कस्य कारकस्य करणकारकस्य एव अतः पाद करणकारकं किल Yes. अत्रापि तृतीया विभक्तिः अस्ति तृतीय उदाहरणे प्रथम उदाहरणे अपि तृतीया विभक्तिः अस्ति किन्तु प्रथम उदाहरणे बाल कर्तृकारकं तृतीय उदाहरणे साधकतमं करणम् इति सूत्रेण चलनक्रियायाः प्रकृष्ट उपकारकत्वात् पाद शब्दस्य करणकारकत्वम् अस्ति तत्र कति पादाः पादैः इति न तु पादाभ्याम् अत्र पादैः इति उच्यते अतः So many. सिंहः सिंहः व्याघ्रः सिंहः, कुक्कुरः न तु मनुष्यः नरः पादाभ्यां चलति पादैः इति बहुत्व निर्देशार्थं बहुवचनप्रत्ययः भवति अवगम्यते Yes. Yes, Now it's clear. understood. Yes, sir. द्वितीय उदाहरणं पठतु Ah. ग्रन्थान् ग्रन्थान् पठति इत्यत्र कर्मकारकस्य बहुत्वनिर्देशार्थं ग्रन्थ इति प्रातिपदिकात् शस् इति बहुवचनसंज्ञकः प्रत्ययः प्रयुक्तः अस्ति. There is no rule that karaka should be in only in one singular. Taka granthan patati Ramaha. He read many books. So therefore grantam patati, grantau patati, granthan patati. Right? Similarly other karakas. Next. ब्राह्मणेभ्यः ददाति इत्यत्र सम्प्रदानकारकस्य बहुत्वनिर्देशार्थं ब्राह्मण इति प्रातिपदिकात् व्यस् इति बहुवचनसंज्ञकः प्रत्ययः प्रयुक्तः अस्ति. ददाति कोऽपि कर्ता अस्ति किन्तु कर्ता अस्ति अत्र कर्ता उक्तः वा ब्राह्मणः अस्ति किल ब्राह्मणः कर्ता वा नो सम्प्रदानम्. यदि कर्ता भवति तर्हि कर्तरिप्रयोगे कर्तुः प्रथमा विभक्तिः एव भवति अतः ब्राह्मण अस्ति किन्तु तत्तु प्रथमा ब्राह्मणशब्दस्य प्रथमा विभक्तिः नास्ति चतुर्थी विभक्तिः अतः सम्प्रदाने चतुर्थी किल कर्मणा अत्र कर्मपि न उक्तं कर्ता अपि न उक्तं किन्तु अवगन्तुं शक्यते कर्ता अस्ति कति कर्तारः एकः एव ददाति अस्ति किल ददाति कर्मणा उक्तं भवतु कर्मणा यम् अभिप्रैति स सम्प्रदानम् इति यत् कर्म यद्यपि न उक्तं किन्तु तत्कर्म कस्मै अथवा कं प्रति गच्छति ब्राह्मणं प्रति अतः ब्राह्मणान् प्रति अतः ब्राह्मणशब्दस्य सम्प्रदानकारकसंज्ञा अस्ति बहुवत्वनिर्देशार्थं यस् प्रत्ययः प्रत्ययः प्रयुक्तः अस्ति तेन ब्राह्मणेभ्यः रामः अथवा सः ब्राह्मणेभ्यः धनं ददाति ओके ब्राह्मणेभ्यः स्वीकरोति इत्यत्र अपादानकारकस्य बहुत्वनिर्देशार्थं ब्राह्मण इति प्रातिपदिकात् व्यस् इति बहुवचनसंज्ञकः प्रत्ययः प्रयुक्तः अस्ति. पूर्व उदाहरणे ददाति इति क्रियापदं ब्राह्मणेभ्यः ददाति अत्रापि ब्राह्मणेभ्यः एव अस्ति रूपं समानं भवति किल यद्यपि समानं तथापि भिन्नकारकत्वम् अस्ति कथं पूर्व उदाहरणे ब्राह्मणेभ्यः ददाति सम्प्रदानम् अत्र स्वीकरोति अपादानं किञ्चित् वस्तु ब्राह्मणेभ्यः
मां प्रति अथवा कस्मै प्रति आगच्छति। अहं स्वीकरोमि धनं कस्मात् केभ्यः ब्राह्मणेभ्यः। अहं ब्राह्मणेभ्यः धनं स्वीकरोमि धनम् अहं स्वीकरोमि ब्राह्मणेभ्यः स्वीकरोति ब्राह्मणेभ्यः धनं स्वीकरोति धनं ब्राह्मणेभ्यः कस्मै अथवा ब्राह्मणेभ्यः धनं किं भवति दत्तं कुत्रचित् गच्छति किल कः धनं प्राप्नोति अहं धनं प्राप्नोमि भवतु अहं स्वीकरोमि धनं स्वीकरोमि कस्मात् केभ्यः ब्राह्मणेभ्यः ब्राह्मणेभ्यः ब्राह्मणे इति ब्राह्मणाय अथवा तेभ्यः कृते ब्राह्मणेभ्यः कृते यदि किञ्चित् वस्तु दानरूपेण दत्तं भवति तर्हि ब्राह्मणस्य सम्प्रदानकारकं किन्तु ब्राह्मणेभ्यः अहं स्वीकरोमि किञ्चित् वस्तु अतः ब्राह्मणशब्दस्य किं कारकम् अपादानकारकम् पञ्चमी किल कति ब्राह्मणाः सन्ति मेनि बहवः बहूनि अतः बहवः ब्राह्मणाः पुल्लिङ्गम् अतः बहुत्वनिर्देशार्थं ब्राह्मणेभ्यः इति उक्तमस्ति पठतु अग्रामेषु विहरति इत्यत्र अधिकरणकारकस्य बहुत्वनिर्देशार्थं ग्राम इति प्रातिपदिकात् सुप् इति बहुवचनसंज्ञकः प्रत्ययः प्रयुक्तः अस्ति। तद्वत् अत्रापि सप्तमी अधिकरण आधारः अधिकरणम् कुत्र विहरति तत् एकस्मिन् ग्रामे बहुषु ग्रामेषु तः ग्रामेषु इति उक्ते तत्र कति ग्रामाः सन्ति बहवः ग्रामाः किल अतः ग्रामेषु तद्वदेव अत्रापि बहवः ब्राह्मणाः तेभ्यः अत्रापि बहवः ब्राह्मणाः पादैः बहवः पादाः अत्रापि बहवः ग्रन्थाः न तु एकः वा द्वौ वा बालैः कति बालाः बालाः अतः बहुवचननिर्देशार्थं बहुवचनप्रत्ययाः पठतु सप्तम उदाहरणम् देवानां राजा इत्यत्र सम्बन्धस्य निर्देशार्थं देव इति प्रातिपदिकात् आम् इति बहुवचनसंज्ञकः प्रत्ययः प्रयुक्तः अस्ति। सम्बन्धषष्ठी देवानां राजा न तु देवस्य राजा कोऽपि एकस्य राजा न भवति देवानां राजा लॉर्ड ऑफ द किंग ऑफ द देवास् देवानाम् इति देवशब्दस्य कारकत्वमस्ति न तु कारक संज्ञा सम्बन्धषष्ठी सम्बन्धविवक्षितार्थे एव षष्ठीविभक्तिः भवति शेषषष्ठीसूत्रेण सम्बन्धषष्ठिः अतः देवाः बहवः अतः देवानाम् आम् प्रत्ययः भवति अनन्तरं बालाः गच्छन्ति इत्यत्र प्रातिपदिकमात्रस्य बहुत्वनिर्देशार्थं बाल इति प्रातिपदिकात् जस् इति बहुवचनसंज्ञकः प्रत्ययः प्रयुक्तः अस्ति। बालाः गच्छन्ति अथवा फलानि खाद्यन्ते तदपि फलानि खाद्य कर्मणि उदाहरणं बालाः गच्छन्ति इति कर्तरि उदाहरणं फलानि खाद्यन्ते तत्रापि प्रातिपदिक लिङ्गपरिमाणवचनमात्रे प्रथमा फलानि इति प्रथमा विभक्ति खाद्यन्ते ईटन् बै सम्मन् कर्ता न विवक्षितम् बहुत्वभिन्नस्थलेषु अपि बहुवचनस्य प्रयोगः कुत्रचित् बहुत्वं विना अपि विकल्पेन बहुवचनस्य प्रयोगः सम्भवति तदर्थम् अष्टाध्याय्यां त्रीणि सूत्राणि पाठितानि सन्ति। यथा पूर्वसूत्रे दृष्टं बहुत्व द्वित्व किं तत् द्वित्वभिन्नस्थलेषु
अपि द्विवचनस्य प्रयोगः तद्वत् बहुत्वभिन्नस्थलेषु अपि बहुवचनस्य प्रयोगः तदर्थम् विकल्पेन अत्र बहुत्व विना अपि विकल्पेन बहुवचनस्य प्रयोगः सम्भवति तदर्थं त्रीणि सूत्राणि तत्र सूत्रपाठे पाठितानि सन्ति पठतु जाति आख्यायाम् एकस्मिन् बहुवचनम् अन्यतरस्याम् जात्याख्यायाम् एकस्मिन् जाति आख्यायाम् इति एकस्मिन् बहुवचनम् अन्यतरस्याम् 1 to 58 इति सूत्रेण जातिनिर्देशार्थं विकल्पेन बहुवचनं प्रयोक्तुं शक्यते यथा ब्राह्मणाः पूज्याः अत्र अनेके ब्राह्मणाः पूज्याः इति अर्थः विवक्षितः नास्ति अपि तु ब्राह्मणजातिः पूज्या इति अर्थः विवक्ष्यते. Jati means a group, a class. Many will be there. Yeah. Brahmana jatihi pujya. The Brahmana jati, that Brahmana, the class, the clan, the group is worshipped pujya. Brahmana jatihi pujya eva iti artha kintu Brahmanaha pujyaha. That particular varna is praised. Brahmanaha pujyaha. Not that many Brahmanas were worshipped. Brahmanaha pujyaha means the Brahmana jati deserves to be honored. So that is the meaning. Brahmanaha pujyaha itikte Brahmana jatihi pujya, because they are the most learned, dedicate their time for learning, study, adhyayanam, adhyapanam. Ataha pujyaha te Brahmanaha. Brahmanaha ityukte na tu Bhagavah Brahmanaha, aneke Brahmanaha iti artha, kintu atra Brahmana jatihi iti jatyartam Brahmanaha iti padam prayuktaha asti. Tatra Brahmanaha iti jati आख्याया एकस्मिन् तत्र बहुवचन प्रत्ययः विकल्पेन भवति. ब्राह्मणाः पूज्याः. Both have the same meaning. You may ask why there could be many Brahmins worship possible. That is also context. But here it is Brahmanaha pujyaha iti. The Brahmana jatihi pujya. Jati it is samuha vachana ekavachanam iti. Jatihi. In jati, in a particular jati, ekasyam jato aneke padarthaha santi kila. In one jati, there could be many things. Pashu jati, horse jati, for example, many horses, not only one. Yadi ekaha eva asti tarhi jatihi na bhavati. Ekasyam jato ahavaha padarthaha manushya jatihi tyukte kim. Ekaham eva manushya asti va. No. Lot of Manushya, many human beings, Manushya Jati, Pashu Jati, Pakshi Jati, right? They're young, like that. So, therefore here it is, even though it is Jati is ekatvasya vivakshitartha asti tatapi bhagavachanam vikalpena bhavati. So this usage also is there. So Brahmanaha pujyaha, the meaning is Brahmana jati is honored. Okay. That's the meaning. Another sutra, please read. Asmado Vayosha 1 to 59. Iti sutrena Asmat. Very good example here. You'll see a very good example. Yes, please read. Asmat Shabdasya Sandarbena Ekatva Vivakshayam
द्वित्वविवक्षायां च विकल्पेन बहुवचनस्य प्रयोगः सम्भवति यथा एकः एव मनुष्यः स्वस्य निर्देशं कुर्वन् वयं ब्रूमः इति वक्तुम् अर्हति। एवमेव द्वौ जनौ अपि पुनः मिलामः इति वदतः चेत् तत् साधु एव। Udaharanam is a good example. When two people they greet and then they depart. Punarmilamaha. Punarmilama ityukte will meet again. But only two people are there. Didn't we say Punarmilavaha? Into Punarmilavaha iti atra Bahuvachana Bahuvachanatva Bahuvachana Pratyaha Prayujyate. Bhagutva Nirdeshatam Idyapi Ekatra Vitva Vakshaya. Only two people are there. Vitva Vakshate Bahuvachana Pratyaha Prayujyate. Good example. Tadvate Vayam Brumaha. Tatu Vedanta Granteshu Drashtum Shakete Vayam Brumaha. Vayam Brumaha ityukte in Bhashya, Gita Bhashya Asmabhagi Drishta Vayam Brumaha Shankaracharya Vadati Vayam Brumaha Vital Kaha Vadati Ekaha Eva Vadati Shankara Acharya Eva Katam Vayam ityukte Sampradaya Acharyaha Vayam Brumaha ityartha Yadyapi Acharyaha Eva Ekaha Purusha Eva Vadati Tatapi Vayam iti uktva Sampradaya Acharyaha Vadanti ityartha. Right? Understand? We also in our local language use. Yeah. Right? We நாங்க என்ன சொல்றோம்னா what நாங்க only one people நான் என்ன சொல்றேன்னு தானே சொல்லணும். But he say therefore Bhagavachana. Right? Good example both. Asmadoho dvayoscha. Here the word itself is Vayam Brumaha is okay. But here only two people they are telling Punaha Milamaha. Yes, that is Dvitva example. Only two people are there, then also we say Punar Milavaha only. We don't say Punar Milavaha. We'll meet again. Only two people only. We don't say in English, both of us will meet again. We don't say, right? There also we say we'll meet again. Anyway, in English we don't have Dvivachanam. But this is Sadhu Eva. That is why I say this is proper. Okay. Good example that is. Next one. Falguni Proshtapadanam cha nakshatre. This is stars. Falguni Proshtapada. Uttara Proshtapada, Purva Proshtapada. Is that right? Yeah. Iti sutrena Falguni tata cha Proshtapada इत्येतयोः नक्षत्रयोः निर्देशः विकल्पेन बहुवचनप्रत्ययेन अपि सम्भवति यथा कदा पूर्वाः फल्गुन्यः कदा पूर्वाः प्रोष्ठपदाः. Yes. So this is nakshatra example. Falguni means Falguni month or Falguni star. which star? Proshtapada means, Proshtapada is Uttara Proshtapada, Purva Proshtapada is that. Uttara Proshtapada is Uttaratadi, star in Tamil. Oh. And the Purva Proshtapada is, yeah. So that, the Falguni is, you have to check what is a Tamil star. It's not a English word. Falguni, I can check and tell you. Falguni, that's a star. So, Purva Proshtapada, Uttara Proshtapada is that. So these are the stars. But we use which one comes first when we ask. Then we say, so which Falguni, then he said, Kada Purvaha Falgunyaha. Then we should say Falguni, but Bhagavachanam is used. All the language it is used. So when Falguni will be? It's Puram has given. Puram, okay. Puram. So this is a star example. Just about that. This is optionally Anyatarasya, right? So
Purve, you can say ekavachanam also. Kada ekavachanam or dvivachanam also we can use. Only two are there, but still Bhagavachanam is used. Ekavachanam also is possible. Dvivachanam also. Kada purve prashtapade, kada purvaha prashtapadaha, kada purvaha palgunyaha, kada purve palgunyau. Idapi vaktum shakyate. Ekavachanam also is possible. Right? In the language it is used. Anyatarasyam is there. Optionally. Then Bhasha Visheshaha. Bhasha Parvatiji. Vishi. Okay. I think time not. Parvatiji will do. Yes, Ji. How many? Oh, last one. Okay, last one you did. You can read the next sutra. Okay. Yeah, we can continue. Kameshwari. Okay. Yeah. Kameshwari, you please read. Bhasha Visheshaha. You have muted your mic. Okay, you read. Yes, भाषाविशेषः आदरार्थे बहुवचनम् अद्यतनकाले आदरस्य निर्देशार्थं लोके एकत्वे विवक्षिते अपि बहुवचनम् एव प्रयुक्तं दृश्यते यथा This is a common thing. Sometimes I also get stuck with in Sanskritam when we speak. Acharyah vadati va, acharyaha vadanti va. Right? Suppose Shankaracharya, out of respect, even though only one person, यदि एकः एव आचार्यः शङ्कराचार्यः तथापि बहुवचनप्रत्ययं प्रयुज्य आचार्याः वदन्ति. Even when some Shankaracharya, when we speak, Acharyal, Acharyal என்ன சொல்றேன், we ask with respect. So, Bhagavachana. Okay. So, that also is seen, Acharyaha. Yadyapi Acharyah ekah eva Shankaracharya, tatapi Acharyaha. Acharyanam vachanam. Kapi Acharyaha? Shankaracharya asti. Tatapi Acharyanam idam vachanam. We say, yes, Bhagavachanam. That is quite common, normal. So, therefore, there is no dosha in that. यथा एकसङ्ख्यात्मकम् अपि गुरुं ज्येष्ठं वा उद्दिश्य भवन्तः कथं सन्ति भवद्भ्यः नमः आचार्याः वदन्ति इत्यादयः प्रयोगाः प्रसिद्धाः सन्ति एतेषां साधुत्वार्थम् अस्मदोद्वयोश्च 1 to 59 इति सूत्रस्य साहाय्यं स्वीक्रियते अस्मिन् सूत्रे विद्यमानः चकारः अनुक्तसमुच्चयार्थः अस्ति इति मत्वा अनेन चकारेण एतादृशानां प्रयोगाणां संग्रहः भवति इति अत्र शिष्टानाम् अभिप्रायः अस्ति. Yes. So, आदरस्य मर्यादा, आदरस्य निर्देशार्थम् एकत्वे विवक्षिते अपि बहुवचन प्रत्ययस्य प्रयोगः कृतः. एकत्र संख्यात्मकमपि गुरुं ज्येष्ठं वा उद्दिश्य. Always got to senior people, Guru, Acharyaha vadanti, we say. It's quite normal, it is. Right? Bhavadbhyaha namaha, even though one person is that is proper. Right? Yes, that is proper. When we give Ashirvada or when we talk to the Guru, we cannot, or some respected people, or we cannot use Madhyama Purusha Ekavach. Yes, sir. Bhavan Upavisha, we cannot say. Correct. Bhavan Upavishatu, Bhavantaha Upavishantu only you have to say. That is better. Bhavan Upavishatu is okay. Bhavantaha Upavishantu is much okay. Yes, yes. Bhavan Upavisha, Atvam Upavisha, that is not proper. When you use Madhyama Purusha Ekavachanam, after having learning Sanskritam itself, if you use, it means you are not yet. Bhasha Naipunyam not there. Nothing. So that is not proper. Just saying that we should not use means grammatically correct, but that is the protocol or that way. You may be judged by that based on that. Simple.
Because that word shows your respect or whatever. They may be judged based on, maybe not intentional because you don't know the language. So two things. Either one you are judged. Second thing is bhasha nahi punyam nasti. Correct. So dosha dvayam. So that is not proper. Better not use. Yeah, we Very can good. improve by knowing all these things, our language. Yeah. How to use. Sometimes people, I mean, nothing wrong. I'm saying, just I'm saying, it's okay with me. Some people they wish, no, they use Madhyama Purusha Dvivach, Ekavach. That you can do use for your kids or your son, daughters getting married. That's okay. But you cannot tell your teacher someone, oh, then Yeah, Madhyama Purusha not, Ekavachanam. That is not proper actually. yes. That shows that we have not yet much become familiar with the language. Right. Okay, fine. Therefore, Eshtamba Guru See, the Muttishya. beginning we learned about, I remember like that, I may be wrong. Bhavan Kadati, Bhavan, like that Prathama Purusha. Yes, that's Yeah, right. we Bhavan, yes. can use this. Now you are telling, No, ma. When we are talking to our close friends or somebody, we can use this. But when we are talking to elders like Acharyas or Swamijis and all, we cannot use Bhavan and all, no? So instead of Bhavan you can use, nothing wrong. Bhavan is better. Bhavantaha is more better, I'm saying. Bhavan no, is I'm better than asking Tvam. whether we have to, that Kriya Padam should be Prathama Purusha Kriya Padam or that Lot Lakara Kadatu, like that we have to use, or Kadatu also Prathama Purusha only. no, What is- Lot Lakara. Lot Lakara Madhyama Purusha are asking. Kada. Ah, That is wrong, no? How can you use Madhyama Purusha? no, we have Kada to is use Prathama Purusha, always. Lat Lakara or Lot Lakara. Whatever Lakara is. Mm. That doesn't matter. Okay. If you are talking to seniors, even your parents, father, mother, Mm. your in-laws, you have to tell Bhavan Kadatu, Bhavan Gachati, Bhavan Agachati, Latlakara. So Lat Bhavan also we can Agachat. use and Lot also we can. Whatever Lakara doesn't matter. Lakara doesn't matter. Prathama Bhavan Bhabe. Purusha. Only Prathama Purusha we have to use. Okay. Even though Bhavan referring to the second person who is right in front of you, but still we have to use Prathama Purusha only. And if we can use both the Namapadam and Kriyapadam in Bhagavachanam, it is showing more respectful it is. Bhavan Bhavantaha Kadantu. Bhavantaha, how many people are there? Only one person has come. The father alone is there. Bhavantaha Kadantu. But that is a way proper way. Right? Okay, that's true. Yeah. But Shamit, that father we do. Yes. In Indian language, other Indian languages, that honorific is anyway a separate one. Like in Hindi, we say aap. Yes. Which equivalent is not there in Sanskrit. In Kannada, we say tau, means you. Tau. Yeah. But aap is a Bhavan is. Bhavan means respect. Yes. Instead of Tvam, we are using Bhavan. Tvam, instead of Tvam, Bhavan we are using. Bhavan. Yes, but Aap is there, then in Sanskrit we have Bhavan is there. But in Hindi we don't use Bhagavachanam. Aap is Ekavachanam. Okay. What about Bhagavachanam? That we don't see in other language. That is in Sanskritam you see it. Sanskritam we can use Bhagavachanam, which is more respectful. Bhavantaha agachantu. Only one person would be there. Guru alone would have come to your house. But you have to say Bhavantaha agachantu. Bhavantaha upavishantu. Right? Puji, aap is for Ekavachanam as well as Bahuvachanam. Aap log. Okay. Aap aiye na. What about if many people comes? Aiye then? Oh. No, many people. Aap sab log idhar aiye. Aap sab aiye. That is, in Hindi we don't have, I think, this is same thing. Aap aiye only, right? Whether in one or many. But Sanskritam we have. Like in English, you means one. Yeah, that's right. Yes. Yeah, that's good. But in Sanskritam, Hindi aap aiye, in Sanskritam Bhavan agachatu.
That is respectful, but more respectful, bhavantaha agachantu, I will say. Understand? Ah, comparatively, Which that we is don't have in other language. yes, that Yeah. is Hindi we don't have, in Tamil also I don't think so. No, Acharyagal, no. Vangal, Only Neenga means, oh, Neenga represents both one person as well as many. many. Varangal, yeah, in Tamil also we have Ningal Varangal. We say, you all please come. You all means there is no many, there is only one person. Ningal Varangal. Yes. Okay. So, yetesham, okay, sadhatvartam asmado dvayoscha iti sutrasya sahayam kriyate. Asmadoho dvayoscha iti. The chakara is, that he says, anutta usumuchayartaha iti matva chakarena etadasham prayoganam sangraha bhavati iti Shishtanam Abhiprayah. It is Abhipraya of the Shishta Purushas. That is, Shishta is Shishta Purusha. The knowledgeable person for the Abhipraya is all valid only. Asmado Dvayoscha iti Sutrasya Chakara Sahayam. there. Okay. Ah, That yes. chakara is used to denote that such type of the sangraha group of things are there. Yes. Okay. Anukta Samuchayartaha. Chakara has got many meanings, right? One of the meaning is Anukta Samuchayartha. In Tadita, I think we are in compound. Chakara, about chakara we saw. 4 types, in 4 meanings they are used. Okay. I don't remember the 4 meanings. One is Samuchayarte. Anukta Samuchaya. Anukta means not told. But that it brings in other things also. So Anukta Samuchayartha. So Okay. Anukta Samuchayarte Chakaraha Asmado Dvayoscha. Asmad Shabdaha. Asmad Shabdaha Dvayoscha is Dvayoho. Asmad is I. Yeah. So here in that sutra they take Vayam, even though only one person talks, Vayam Brumaha. That is, even though spoken by one person, Vayam Brumaha is valid. Yes. Right? Yes. Even if 2 persons talk, then we shouldn't we say Avam Brumaha, but still we can say Vayam Brumaha, even though 2 people are there. Okay. That is fine. That is fine. Therefore, Dvayoscha, Asmadvayoscha by that sutra, the Takara is by Chakara, whether it is 1 or 2, we can use Bhagavachanam. Yes. Right? Iti. So then this is something we not said, but we can see in the language. Adararte Bhagavachana. Yes. Adararte api Bhagavachana pratyaya prayujyate. That is not said by sutra, that is our understanding in the language it is there. Okay, I think we will stop here. Yes. Please remind me next class in the order of change. Reverse order we have to go. So next one is we have to see. Tan Ekavachana, Dvivachana, and Dinastri. Yeah. In fact, this first we can see, and then this. Okay. Yes. Om Purnamadah Purnamidham Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadhaya Purnamevavashishyate Om Shanti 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 Hari Om Shri Gurubhyo Namaha Hari Om. See, even in when we respond, there's some emojis there, no? So, like WhatsApp emoji. There is some emoji with the 2 hands blessing, right? 2 hands. Yes, It says Ashivada you give to your people, younger people. So if you say to some teacher, Ashivada, you're giving blessing. That Actually, doesn't look nice also. Many people they do it for me, but I don't say it. But I don't feel like saying no. It is okay with me, but if they say same thing, they do to Swamiji. Jayana Swamiji is that, or Sata Swamiji is that. Okay. Come on, they're there to get your blessings. It's funny, but people don't know that They may emoji think also. they are elder to you age-wise, sir. No. Then also it is not proper. Then also it is not proper. Thinking that they might have blessed you.
Younger people, I'm saying. Oh. I'm teaching some foreigners. That Ah. person will do, but I will not tell because he will accept. But sometimes I tell. But if I tell, then he may think, okay, I'm thinking myself to be very senior, and I'm not so. That's why I don't. I feel no, I don't constrain not to say this. Okay, you will learn. Somebody will teach. But that emoji also conveys, right? What emoji you send. Namaskara is different. Namaskara shows your humility, vinaya, right? But Ashirvada with 2 hands blessing. Generally, we don't bless our The teachers, foreigners, right? no, they don't understand. Indians themselves don't understand what about. And that clap stripe also some is there. That also to appreciate maybe that is used. Clapping Yeah, but together. that also conveys, even the idea is understood. Gesture is fine, but that gesture is not good. Suppose Namaskara is the best. Namaskara is the best. Sakya Swamiji messaged me yesterday. I respond by typing, and then if not typing, if it's not possible, then just do Namaskara. That is better. Right? Yes. Otherwise, handshaking or something, that won't be proper. That is disrespectful, in fact. It depends on how the opposite person will take that. That also is. No, not only. That is generally it is disrespectful. No, the other person will not take. But you have to know the protocol, right? It's all protocol. So we cannot, violate the protocol. So many places Acharya also says the protocol is Tadviti Pradipatayana Pariprashtena Sevaya. And it quotes from many Shrutis. Right? Not only with regard to the seniors. See, motive is fine. Parmatanji says your motive is good, but you have to express it in a proper way. Expression also matters, right? Yes. That is, intention is fine. What about the expression? Because of the lack of expression, sometimes you may not get what really, what you, as per your motive, what you want. Your motive is good, but you will not get what you want. Yes. Because expression is not there. Lack of expression. Even if you want to impress some girl and say, no, you have to express it. Your motive is good, right? You have to express it properly. Right? Break up. Your son cannot go and tell a girl, hey girl, I love you. Harshly. Then the girl will reject and go away. There is an expression, giving a rose, nice way of saying, right? That is there in our Vyavahara. Then what to talk about in Adhyatmika Vishaya? Expression is important. We have to appreciate our Sanskrit language. Yes. Yes. Thank you. Dhanyavada. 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 Dhanyavada.